Salut, ech giff dir gern eppes iwwer d'Bibel erzielen. A wanns du dozou bereet bass, verspriechen ech der ech net méi wéi eng Minutt vun denger Zäit huelen. Prett? Lass! Mär liese weider am Buch vum Luc. Do sinn zwee Leit, déi engem Engel begéinen. An dat eent ass d'Maria, dat ass d'Mamm vum Jesus, dat anert ass de Zacharia. A jeeweils seet den Engel zu där Persoun, Hief keng Angscht. Firwat dat? Ma wahrscheinlech well wanns de engem Engel begéins, eng iwwernatierlech Perséinlechkeet, kann ee schonn eppes mat der Angscht ze di kréien. Mee anerersäits heescht et awer och eppes ewéi, Maach der keng Suergen, Gott huet déi Saach an der Hand. Wéi eng Saach? Ma beim Zacharia ass et esou, si hate kee Kand, steet hei, well d'Elisabeth keng Kanner konnt kréien a si ware schonns allebéid bei Alter. Si waren ze al fir Kanner ze kréien, mënschlech gesi war et onméiglech. Awer Gott seet, Maach der keng Suergen, Ech stinn iwwert deem, wat där mengt, wat méiglech ass. Ech kann et awer méiglech maachen. An tatsächlech konnte si e Kand kréien an heen Jean nennen. Dat selwecht och beim Maria, hatt konnt e Kand kréien, de Jesus, ouni mat iergendengem Mann geschlof ze hunn. Gott weist also hei schonn, an och weiderhin an deem Buch, dass heen iwwert deem steet, wat mär fir méiglech halen. Hee ka Saache méiglech maachen, wou mär einfach keng Léisung méi gesinn. An ech giff mech freeën, wann s de d'nächst Kéier och nolauschters, wa mer nach méi vun deem gesinn. Merci an Äddi.